Smarten töötab kolmes vahetuses 24 tundi, 7 päeva nädalas, tarnides kaupa toidukauplustele, eraklientidele toetades veebikaubamajasid ja tarnime kaupa ka tootmisettevõtetele just-in-time tootmise tagamiseks. Seetõttu on IT-teenuse töötamine kriitilise tähtsusega ja iga katkestus siin tarneahelas või piltlikult öeldes panna seisma järgmise ettevõtte tootmise. Telia pakub meile täna baas infrastruktuuri täislahendust, ehk siis andmekeskuse teenust, majutab meie endi servereid ja pakub meile ka pilveteenust, kuhu me planeerime oma tulevased teenused üle viia. Telia terviklahendusele ülemineku mõju on olnud see, et Smarten IT saab keskenduda oma põhitegevusele ja me ei pea enam muretsema baasinfrastruktuuri teenuste eest. Me oleme eksperdid ehitama ladusid ja logistikakeskusi, aga andmekeskuse ehitamine on väga kallis ja keeruline ettevõtmine. Selle haldamine tuleb jätta ikkagi omale asjatundjatele. Telia on täna turul ainukene IT-teenuste pakkuja, kes suudab lahendada kõik ettevõtte IT-vajadused. Alates telekommunikatsiooni vajadustest ja lõpetades siis keerukate serverlahendusteni välja. Ja võttes see juures tervik vastutuse kogu lahenduse toimimise eest. Teiseks oleme läbi mõelnud ka ettevõtte IT ülevõtmise protsessi ja teinud selle võimalikult lihtsaks valutuks ettevõtte jaoks. Ja need kaks punkti kokku moodustavadki Telia IT terviklahenduse pakkumise. Ettevõtetele, kes kaaluvad oma IT-ed väljast sisse osta, soovitan kõigepealt läbi mõelda, millist teenustaset neil üldse vaja on ja teha turul korralik analüüs, kes on need partnerid, kes pikaajalist teenust osutada suudavad. Nii nagu meie logistikateenuse kliendid ootavad Smartenilt jätkusuutlikkust, usaldusväärsust ja pühendumust, samamoodi peab valima ka enda teenuse pakkujaid.